Esto es la Volvo Ocean Race, la historia de 45 años de obsesión. La mítica regata alrededor del mundo, el mayor desafío para un equipo en el mundo de la vela, y el lugar donde el deporte de élite se une con la aventura humana. Alzarse con la victoria supondrá haber dominado una regata de 45.000 millas náuticas a lo largo de 11 etapas entre 12 puertos de 6 continentes. 7 equipos internacionales compiten para añadir su nombre al trofeo Volvo Ocean Race, y al término de la segunda etapa son 3 equipos veteranos los que ocupan el podio. Mapfre, en su intento por convertirse en el primer equipo español que gana la regata tras 10 intentos, el sindicato estadounidense y danés Vestas y Leventhauer Racing, y el sorprendente equipo de origen chino Dongfeng Race Team. Por delante, 6.500 millas de peligros y aislamiento a medida que la regata regresa a sus raíces y se adentra en el temido Océano Sur. Siguiente parada. La flota abandona Ciudad del Cabo rumbo a Melbourne en el legendario Océano Sur. Se trata de un regreso a los orígenes de la regata, un lugar donde la línea entre riesgo y competición es tan fina como el filo de una cuchilla. I think those Southern Ocean legs give an extra dimension because you're so far from land, you're in a vulnerable spot. There's only a pit stop in Melbourne, and you have another 20-day leg up to Hong Kong after that. It's a double pointer, which is risky, and we will need to assess very well the risk of going for the wind or don't break the boat. If you don't be in time in Melbourne, you're going to probably miss the leg from Melbourne to Hong Kong. In this leg, you think more about safety and what can happen, and especially the horrible situation in the man overboard. It's going to be one of the toughest legs of the Volvo Ocean Race. La flota ponía rumbo a uno de los océanos más remotos y peligrosos del planeta. Si sufres un problema en el Océano Sur, estás solo. Todo un incentivo de cara a los preparativos previos al inicio de la etapa. The boats will be tested in every capacity, so we want to make sure that the boats are absolutely, fit for purpose. Each boat has up to 400 jobs that are just part of the basic service that we provide all the teams, and then on top of that, there's any of the damages that we find caused from the leg that they've just done. Melbourne is a pit stop, and then from there the boats move on up to Hong Kong, so there'll be about 14,500 miles before these boats get the opportunity to get out of the water again. Para todos los regatistas, la preparación también era primordial. Un muy necesario descanso, planificación y cálculo de ruta, todo tan importante como la propia competición. Con suerte, el tiempo que pasan en tierra pagará dividendos cuando regresan al agua. Amigos y familias eran conscientes de que la próxima etapa iba a ser la más dura. Las despedidas resultaban incluso más emotivas porque las tripulaciones se dirigían al Océano Sur. Iba a ser el mayor test tanto para novatos como para veteranos. Keep easy! Okay! This is it, the leg. Every round the world sailor wants to do the Southern Ocean. Next stop, Melbourne, Australia. Good weather to be back. Good weather to start a new leg. Con doble puntuación en juego, los equipos eran conscientes de que un buen resultado en esta etapa podía colocarles en una buena posición en estos primeros compases de la regata. Era importante buscar el equilibrio entre riesgo y recompensa. La etapa 3 es parte de la ruta original de la Whitbread Round the World Race. La flota navegaría rumbo sur desde Ciudad del Cabo, rodeando Cabo de Buena Esperanza antes de apuntar al este, adentrándose en el temido Océano Sur, donde encontrarían vientos huracanados y olas gigantes, navegando posteriormente al norte hacia Melbourne, para tener apenas una semana de descanso. Las primeras 24 horas iban a ser muy duras, con vientos por encima de los 25 nudos, antes de un descenso en el viento a medida que los barcos atravesaban una zona de anticiclones. The next 2 days will be relatively easy sailing until the low pressure arrives, and then it's game on, 35-40 knots.
Cuando las proas comenzaban a apuntar al este, la flota se separaba a la espera de la llegada de vientos duros que se aproximaban por el oeste, exactamente cuando accedían al Océano Sur. There's ourselves and Scallywag pretty much on top of each other. Dee's about 8 miles back, and then like 20 miles to the south of us we've got the other pack of boats, Dongfeng, Mapfre, Axo and Brunel. It's a fine line between sailing as fast as you can and sailing the optimum course versus sailing in a safe place, minimising risk, looking after the boat and not putting yourself in a position where you can get run over by the load. A medida que empeoraban las condiciones del mar, subían las expectativas. We've got about 24 hours before we know the wind's going to start building and we get our first really big depression that is going to pack a punch. So we're going to just do some safety checks, and safety is obviously paramount for the crew, especially my responsibility. But the biggest issue to keep everyone safe will be the amount of water that comes over the deck and the force of the water over the deck, so we need to be careful that, you know, everybody's clipped on. I'm curious, excited for us, the newbies here. Maybe it's good as well because we have, yeah, you only know the stories, you know? En cuanto comienza a levantarse el mar, la tripulación de AkzoNobel se lleva un primer susto. La novata Emily Nagel se convierte en la primera víctima del Océano Sur. Fell from up on the windward side all the way down, and yeah, head first and then feet in the air, and still did shaking up and in a bit of pain. Más al norte, Sun Junkai y Scallywag estaba todavía siendo castigado por las condiciones. Antonio Fontes, que había sustituido como navegante a Steve Hales, caía duramente sobre cubierta. The arm, I don't know how badly, but right now I cannot do nothing with the arm. We're a long way from any real medical support, so bad impact fracture would be, you know, that'd be really bad. Apenas llevaban unos días de etapa y el océano ya les recordaba quién es el jefe. Charles Sidon Plastic era ahora el barco situado más al norte. La patrona Di Cafari confiaba en evitar lo peor de las condiciones. El 70% de su tripulación nunca había estado tan al sur. I'm not at all surprised that some of the teams have gone further south. So we're going through the middle of it, slightly stronger winds and bigger sea state. But if you take Mapfre, for example, they've sailed together 3 times around the world. They have a lot of confidence in each other, a lot of experience, and they know how to manage their boat. But I think we're doing the right thing for our boat, and I think that'll show in the fact that we'll be able to keep sailing our boat and not just go into survival mode. La regata forjó aquí su reputación en sus inicios. Los patrones solían arriesgarse a colisionar con el hielo en busca de una ruta más corta. Pero a las velocidades de hoy en día, chocar con un iceberg terminaría en desastre, por lo que la organización decidió establecer una zona de exclusión de hielo antártico para evitar que los barcos se introdujeran en aguas con riesgo de hielo. Pero incluso con esta regla de seguridad, la tentación de buscar más intensidad de viento llevó a los líderes a ganar sur bordeando la zona de exclusión. We're fighting hard with Dongfeng, and of course the others as well. We've been fighting hard with AkzoNobel and Brunel the whole night, and you cannot go slow here because everyone's gonna pass us. El Mapfre perseguía al líder, el Dongfeng Race Team, el resto de la flota a la caza. Entre el barco más al norte y el barco más al sur había ahora una separación de más de 200 millas. En cuanto empezó a establecerse la tormenta del Océano Sur, la combinación de fuertes rachas de viento con olas enormes hizo que la vida en superficie y bajo cubierta se volviera tan dura como peligrosa. A lot of time you manage to hang on to the wheel, but sometimes your hands just get ripped off, and then obviously the safety tether takes up hard, and then you sort of land on the floor in a bit of a pile, and then try to regain composure and get back up there. We're fully in the Southern Ocean now. We've just had 50 knots earlier today, and it's just at 45. The waves are huge, and it's hard work. But here it's like being inside a washing machine, and this is when it's difficult. So it's not like you go to bed and it turns off. It's always on. But when you're on deck, it's epic. Mientras los líderes se mantenían en el filo de la zona de exclusión de hielo, se veían obligados a trasluchar constantemente para mantener el ritmo. Una maniobra muy arriesgada en un entorno tan extremo y tan duro. It's quite stressful because you try to push as much as possible. In the night it's very difficult to react and you're always scared to break something and the race is finished.
Un estrés que comparten todos los patrones. Los errores más pequeños traen las peores consecuencias, como pronto iba a comprobar el AkzoNobel. We had a jibe on in some pretty hard conditions, I guess 35 knots, 40, and had a bad one. And I should have pulled out of doing it, and you know, we probably would have broached and something like that, but it wouldn't have been the outcome that we had, which was, you know, the main slamming over on the runners, breaking the battens, which was bad, but the worst part is we've pulled the track off the back of the mast. So guys did an awesome job to get the main down, you know, and then the squalls to 50 knots while we're doing it. So the plan is hopefully get the track glued back on or screwed back on over the next day or two, but it's going to take time. Quedarse sin mayor era un duro golpe para el equipo y el tiempo ya había empezado a correr. Con un corto pit stop en Melbourne, la presión consistía en reparar el barco o correr el riesgo de perderse la salida de la siguiente etapa. A medida que la flota atravesaba el ojo de la borrasca en el Océano Sur en la etapa 3 de la Volvo Ocean Race, tanto barcos como tripulantes recibían una soberana paliza. Sun Jung Kai Scallywag y Team AkzoNobel navegaban con tripulantes heridos. El equipo de Simon Timpont luchaba por regresar a la competición tras destrozar el carro de su mayor y se desesperaba después de ver cómo fallaban los primeros intentos de reparación. Hold in the conditions, so hopefully we'll get it down now and then try it again. We were in a pretty good position, we're going pretty well, so yeah, major setback will give us a big loss. You know, we're in the middle of nowhere, so to actually keep racing again and get the boat home safe and in time, because that's the biggest challenge, to be in time in Melbourne. Con 300 millas por delante, Dongfeng Race Team continuaba líder, seguido de cerca por Mapfre. Con doble puntuación en juego, esta es una enorme oportunidad para cualquiera de los equipos. During 30 hours we are going to jibe every hour, so it's just a nightmare, but we have no choice. We are sleeping with the wet weather gear on, and every half an hour or an hour we have a maneuver, so then it's a very short time of sleep. And sometimes you get exactly half an hour or 40 minutes of some rest and then back on deck. Ambos equipos volaban rozando la zona de exclusión de hielo antártico, tomando la ruta más corta hacia la meta en Melbourne. El Vestas 11th Hour Racing y el Team Brunel iban a la caza. An Antarctic ice exclusion zone, which is a no-go area for us while we're racing. So they create a high wall, but obviously that means if we cross that wall, we get in trouble and we get a penalty. Más atrás, Sun Jung Kai Scallywag iba ganando terreno pese a contar con un tripulante menos en cubierta. Su navegante Antonio Fonte seguía con lo que parecía un brazo roto después de haber caído en cubierta unos días antes. We're now 75 miles off the leaders, and we're, you know, Brunel and Vestas are only 14 and 23 ahead of us, so, you know, we just got to keep chipping away. En cuarta posición, Team Brunel acechaba a Vestas 11th Hour Racing, pero también tenía problemas. La británica Annie Luce había sufrido una brutal lesión al ser barrida por una ola. It's like a burning pain. I couldn't stand up and I tried to crawl, but I couldn't use my right leg at all, so in the end the guys had to drag me along the deck and then carry me downstairs into the bunk. I feel very bad that I can't help everyone with all this diving. Luz se queda postrada en su litera y la situación no está clara, pero tan lejos de cualquier asistencia no hay otra opción que seguir avanzando hacia la ayuda más cercana, Melbourne. Un momento difícil para el veterano patrón Bowie Becky. I think we are 2,000 miles away from Australia and 3,500 away from Madagascar. That's probably the next closest land in the vicinity. It's not easy, but helicopter range is normally max 200 miles. It's not only the thing about being the skipper, having that responsibility, but of course it's well to comfort the patient as much as possible. So it's always said to motivate the patient to keep fighting, and the race doesn't matter. Racing is coming last on the list. It's about the survival of the patient who you're having.
Han pasado 3 días desde que Team AkzoNobel rompió el carril de la mayor. Navegando sin la vela mayor, el equipo ha ido perdiendo millas y se encontraba en cola de la flota, pero por fin habían conseguido realizar una reparación con éxito. Loaded up the main now. Second lube, no dramas. It's a way better job. I mean, we only sailed for 5 minutes, so I gotta be careful, but it should be alright. Confidence. Aunque el equipo volvía a la carga, la cruda realidad comenzaba a hacerse evidente. The frustrating part now is we've got to wait for our next opportunity. We probably won't get another opportunity in this league. Sadly, I think we're done. It's not going to stop us trying, but it's going to be really difficult. El Océano Sur es uno de los lugares más remotos de la Tierra, pero después de regatear durante miles de millas, los dos líderes continuaban en un intenso duelo separados por apenas unos cientos de metros. Mapfre passes, we repass him, and now we are very close. I think we have maybe more than 30 jives the last 24 hours, so it's a bit a nightmare. We would like to be in front, of course. I would prefer to be hunted more than be hunting, because this means that you are ahead. 20 minutes, we have the gyro. Maximum 20 minutes. El duelo se prolongaría durante días en una incesante guerra de trasluchadas que agotaría a las tripulaciones tanto física como mentalmente. A very brutal leg so far, like it's very demanding conditions, always fast, everything's wet, inside of the boat's horrible, there's water everywhere, there's water in your sleeping bag, there's water in your personal bag, there's water everywhere. El Mapfre se ponía al frente y lograba alejarse lentamente de Don Fon Reistin, que se había mantenido en cabeza durante 10 días. We're looking for an opportunity for them to slip up or for us to make some really good moves, and if they make any mistake we'll be right there to pounce. Para Vestas y Leventhauer Racing, los dos líderes se habían vuelto intocables. The two red boats up in front, they're about 60 miles up. We're kind of chasing, but we've always got a little bit less wind, so we're not really winning that chase. But the good news is we got Brunel just behind, about 20 miles now. A bordo del Team Brunel había buenas noticias. Annie Luce, que se había lesionado 3 días antes, había podido levantarse y tenía ganas de volver a cubierta. Finally out of my bunk after 72 hours. And I can move around. It feels amazing. Una zona de alta presión con viento suave había engullido a los barcos de atrás. En quinta posición, Sun Junkai y Scallywag sufría las consecuencias. Been really hard on everybody. We don't even know whether Tony's going to be able to do the next leg with his arm yet. Unless something dramatic happens, I think we're probably going to finish where we are. Not fantastic, but it's not we haven't disgraced ourselves. Tras dejar atrás el extremo norte de las zonas de exclusión de hielo, los barcos en cabeza apuntaban al sureste antes de poner rumbo norte hacia Australia. Cuando los líderes apuntaron sus proas hacia destino saliendo del Océano Sur y hacia la meta de Melbourne, Don Fon Reistin decidía ponerse en modo oculto para esconder su posición al resto de la flota en su intento por alcanzar a Mapfre, aunque sin éxito. Resurgirían cerca de 100 millas por detrás del equipo español y, por si fuera poco, sufrían un problema con su quilla pivotante. The boat is full of oil, we are all full of oil. And we lost 10 to 15 miles. The situation is really bad. The back of the fleet, I did a completely different option, and it's coming back very fast. So let's hope that will not be the loss to cost us the second place. En el tramo final hacia la meta, esto era lo último que necesitaba el equipo chino, con Vestas y Leventhauer Racing y Team Brunel acechando. And they're higher than the last skid? So they're 23 at 173. Next 24 hours is all about keeping the yellow one behind us and catching the red one. We'll see how we go. Para los tres barcos de atrás, Sun Junkai y Scallywag, Chartered Tidon Plastic y Team AkzoNobel, el sueño de una posición de podio parecía desvanecerse, pero eso no les impedía seguir apretando duro. We were surfing down a wave and they got a little bit too low and the rudders jumped in and took us out to leeward and we jibed. And then of course everything's on the wrong side, the stack, the ballast, the keel, the people, the sails, the runner, and it takes a bit of sorting out. We don't really need to tick that box again if we can help it, but I think everybody dealt with it alright. A few wide eyes. Tras 6.500 millas y con una sustancial ventaja sobre Don Fon Reistin en los últimos días, Mapfre conseguía la victoria de la etapa 3. Era su segundo triunfo consecutivo y justo a tiempo para el día de Navidad. It puts us in a good position in the leaderboard, but feels very good. People are very happy. I'm very happy, the team. But I think we know very well how much is left in this race and how the things can get wrong. So we have to be very careful, enjoy the moment, of course.
So very happy, but very conscious that this is so much that. Poco más de 4 horas después, el equipo chino conseguía mantener su segunda posición pese a perder una buena ración de millas por los problemas con su quilla, pero la victoria se les volvía a escapar. I think we improve every day, and if we lead the race during 80%, we should be able to lead for more. So we are going to work on that for the next one. The race is very long, the race is very tough, and lots of things can happen. So we cannot be unhappy of a second place on the double point leg. Vestas 11 Hour Racing ocuparía finalmente la tercera posición tras imponerse en el duelo con Tim Brunel, llegando a Melbourne. Though a podium finish on a double points leg like this, it's pretty expensive, you know, particularly with MAPFRE. So we know what we need to work on. Again, still racing ourselves, so we take care of a couple things, and hopefully we can put a chip in that lead by the time we get back to Auckland for another double points experience. El equipo holandés de Bouwe Bekking volvía a terminar en mitad de la flota por segunda vez. Un resultado respetable tras una etapa agotadora, pero que les alejaba de los líderes en la clasificación provisional. Los últimos 3 barcos pasarían el día de Navidad en el mar, aunque eso no les hacía perder el espíritu. I'd like to wish everybody a Merry Christmas and a Happy New Year! Team AkzoNobel estaba a más de 550 millas de Melbourne y con varios días por delante antes de terminar la etapa. Pese a ello, la tripulación se mantenía positiva, todo un ejemplo del calibre de los regatistas de la Volvo Ocean Race. Honestly, we're not where we want to be right now, and we're in a tough position, we know that. But that being said, I think all sailors in this team and in the Volvo Ocean Race are used to being big holes they have to dig their way out of. And no matter how, I think, deep the hole is, Volvo sailors will always say, I've been a bigger hole, I can dig my way out of this one too. So it's a bit painful that you don't quite get the result you aim for, but you gotta keep your head down and you gotta, you know, keep putting in the effort because it will change eventually. Always a break for those who wait for it and fight for it. Más de 24 horas después de la cuarta posición del Brunel, llegaban a Melbourne Sun Hunkai Scallywag y Charles Tedon Plastic para completar su épica etapa por el Océano Sur. Quinto y sexto respectivamente. Team AkzoNobel terminaría 3 días más tarde que MAPFRE. Su tiempo en tierra se veía reducido significativamente antes del comienzo de la siguiente etapa, dejándoles poco tiempo para reponerse y reparar su barco. La victoria del MAPFRE y la doble puntuación de la etapa permitía al equipo español incrementar su ventaja al frente de la provisional, ahora con 6 puntos sobre Dongfeng Race Team, empatado a su vez con Vestas y 11 Hour Racing. El equipo de Xavi Fernández se mostraba sólido en cabeza. La etapa 4 llevará a la flota de la Volvo Ocean Race hacia Hong Kong. Será la primera vez que la regata visite esta ciudad en sus 45 años de historia. Los equipos navegarán rumbo norte desde Melbourne a lo largo de 6.000 millas. Les esperan nuevos desafíos, pero en cierto modo será un descanso tras su duro paso por el Océano Sur.